Serena Alves. Get ready for the next battle. Round one. Fight. なければいけないのけ? Round 1 Fight! KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Yeah.
perfect. Round four. Fight. Você tem técnica, mas não tem alma. Get ready for the next battle. Vamos lá. Eu vou chutar sua bunda até o inferno. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. Great. Round 4. Fight. You win.